Itapay naka-alerton ti tunggal lokal a gobyerno iti Region 1 iti posible nga epekto ti panagdalapos ti Bagyo Abavi iti masakupan ti Pagilian. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian. Tapno may pasigurado ti kinatalkad kin kinasagana dagiti Ilocano nang ipatungpal ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ti La Union ti maysa a pre-disaster risk assessment meeting tapno mapatibker ti contingency plan ti probinsya. Naiyunay-unay ditoy ti risk and vulnerability analysis para kadagiti flood-prone ken landslide-prone areas pakairamanan ti storm surge iti coastal areas. Naipatungpal matlaang ti pre-positioning iti supplies kas kadagiti food packs, hygiene kits ken daduma nga emergency provisions. Naipasigurado matlaang anak ka standby amin na response teams, sea ken land-based assets para iti napartak a deployment. Kas tulong iti lokal a gobyerno nang isayangkat ti Coast Guard Station La Union, pakairamanan dagiti substations ken clearing outposts iti static display ken readiness inspection, kadagiti rescue assets ken emergency response equipment tapno masigurado ti kinasagana da. Impanamnama ti CGS La Union ti kinaalerto ken kinasagana ti amin na personnel ken kagawaan para iti panawon ti emerhensya ken panagresponde. Iti Ilocos Norte, nakaplanon ti lokal a gobyerno ti pasukin para kadagiti aksyon nga aramiden da iti posibleng nga epekto ti nasa o abagyo. Kang runaan natututukan da ita dagiti kanayon a malayos a lugar kas iti barangay Estancia, Dilavo ken barangay Davila nang runa no agpaot ti 8 nga oras ti tudo. Nang ipaay damatlaangan iti pakdaar kadagiti agnanaed iti asideg ti baybay para iti dagos a panagbakwit iti kanito a maobserbaran ti panagngato ti danom ken napigsa adaluyon. Nakasagana metten dagiti heavy equipment, chainsaw ken dadumapay a clearing equipments ti Municipal Engineering's Office. Iti Ilocos Sur, imbili ni Governor Jerry Singson ti panakasukimat dagiti evacuation centers ken pre-positioning kadagiti emergency assets iti tunggal munisipyo ken barangay tapno may pasigurado ti napartak ken organisado a panagresponde. Bridget Marcasi Pangusfian para iti Pagilian.